Sangti ke pon atrak PWD ahem konglong kasi tong akhir intang rakan pin. Piada kate renang dia son topik nona kaya lom. Gari motor pen penangahan abang kodom aprat tam nang lo. Kedam dang there mi 5 kli ani kang sampol phai trok sia pon malom Manjak police station ke palo Ram Singh teron atowar along Sangti amotor lakha NL07A4079 lapen PWD amotor alakha AF09 AC3652 amotor pupu kate tong ajok Sangti ke pon amotor abang akhir intang rak pe jingkoi lapen PWD amotor abang cephar le phit anlo nonamat komat abang potong ke folone pupu aphat pa thek thelang posi biota kre don akhot ne tum apherang ke langhen pen rahor teron redana pale news set ka bidali news